Pamiarsa, nambakin panglimbak virus COVID-19, kawéntenan awig-awig utawi prarem nénten mabuat kamedalang. Pandemi COVID-19 wantah ajebos. Dadosné, tata titi utawi awig-awig sané patut kakaryanang mangdané sida nganutin saking sapunapi panglimbakannyané. Ring galah simakrama Direktorat Intelkam Polda Bali sareng Majelis Desa Adat MDA Bali, manggalaning MDA Bali Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet maosang, tatkala nabdabang parikrama nambakin pandemi COVID-19, awig-awig lian utawi khusus nénten patut kamedalang. Duaning kahanan pandemi global COVID-19 inucap nénten ja sué, tur pangrauh pinyungkan inucap nénten prasida kajantenang. Majelis Desa Adat nénten jagi ngamedalang awig-awig napi malih bisama. Majelis Desa Adat wantah ngamedalang pamutus sané jagi kaadungan sareng sapunapi kahanannyané ritatkala punika. Temporary. Jadi tidak dibutuhkan awig-awig atau kalau bisama juga tidak, karena majelis tidak mengeluarkan bisama, hanya keputusan-keputusan. Bisama itu dikeluarkan oleh para sulinggih. Dan karena ini temporary, maka tidak diperlukan awig-awig. Ya, tidak awig-awig. Jadi ini temporary, keputusan-keputusan kita juga berlaku temporary. Nanti kalau sudah normal kembali, ya normal semuanya, normal semuanya. Jadi apa yang kita lakukan ini, ya hanya kita bersyukur kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Kuasa, Ista Dewata, Betara Kawitan, dan juga berterima kasih, bersyukur kepada kekuatan alam semesta, Panca Maha Bhuta. Jadi begitu saja. Kramané taler kaaptiang setata nunas ica mangda pinyungkan puniki gelis ical. Sios punika taler kaaptiang mangda setata nganutin sakancan kapatutan saking pamréntah miwah protokol standar kesehatan taler ngamargiang pola hidup bersih dan sehat ring sajeroning pidabdab nambakin pinyungkan COVID-19. Artaya miwah Bayudi, Bali TV.